Кирдонова үһүс оскуолаҕа үһүс кылааска үөрэнэбин. Петр Тобуроков хоһооно «Күөрэгэйдиин көрсүһүү» Эриэккэс да ырыа үөһээттэн кутуллар, оо, кэрэ да санаа сүрэхпэр уһуктар, мин көтүөх курдукпун, кынатым ханнаный, мин ырыам-тойугум көтөрбөр хайдаҕый? Дорообо күөрэгэй тойуксут чычааҕым, куппахтаа сүрэхпэр төлөннөөх ырыаҕын. Өйдүүгүн, мин эмиэ ыллаһыах буолбуттум, күндүттэн күндүнү олоҕу туойбутум, эн миигин ыҥыртын, күн күөнүн анныгар аламай сааскыны айхаллыыр тойугар. Мин эмиэ сүрэҕим ырыаны таптаата, эн курдук үрдүккэ талаһа сатаата. Дорообо, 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 күөрэгэй!